Иджыпсту къыдэплъ псоми, зи унагъуэ дихьахэми, фӏэхъус гуапэ фыдохри икӏи фыкъыдогъэблагъэ ди нобэрей жыӏэм фыкъыхэплъэну, фыкъыхэдэӏуэну. Тхьэмахуэ кӏуам мыбдеж дыдэ, мы иджысту дыздэлажьэм деж, Шэрджэс хэку адыгэ газетым и редактор нэхъыщхьэ Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ щыдихьэщӏауэ щыта. Дызэдэуэршэра, дызэпсэлъа газетым и ӏуэхум хуэгъэзауэ абы иужьыжым Дагъыстаным щыхьэщӏат ӏуэху дахэ гуэрым хэту. Абы и хъыбари къытхуиӏуэта Увжыкъуэ апщыгъуэ Благъэ жыхуиӏэ документальнэ кином хуэгъэзауэ лъэпкъхэм, Кавказ лъэпкъхэм, Урысейм ис лъэпкъхэм яхуэгъэзауэ Урысейм и журналистхэм я союзым зы купсэ иӏа, а купсэм и пашэт, и гъуазэт адыгэ бзылъхугъэ Кусова Чухо Сулиетэ жоуэ. Абы и хъыбарри моуэ мащӏэу къиӏуатэри, ди зэпсэлъэныгъэр дыух, абы къытехуу Мэхъэчкъалэт апхуэдэ зэӏущӏэ дахэр здекӏуэкӏари, абдежу апхуэдэу ӏуэхур здэщытым хъыбар щӏыӏэ Дагъыстаным къикӏри къытӏэщӏэхьа, Увжыкъуэ и гъусэпат, Увжыкъуэ зыхэта ӏуэхугъуэт, Сулиетэ мыпхуэдэу и псэр Мэхъэчкъалэ дей щита щыжаӏэм щыгъуэ, уафэр къапщтэмэ къыттеӏуба хуэдэу къытщыхъуа, апхуэдизкӏэ хъыбар гуауэт, хъыбар щӏыӏэти, занщӏэу а махуэм дей ди щӏалэхэм традзэри гуп хъууэ Сулиетэ Адыгеймкӏэ ягъэкуэшыжын хуейт. Мопхуэдэу хьэдэщӏэлъхьэми хуагъэхьэзырынуи ди щӏалэхэм заӏэтри, Кочубеевкэ дей мо дагъыстан щӏалэ къэзышэжхэм зыгуадзэри, ди щӏалэхэр нэрыбгэ зыплӏытху хъууэ, сытми а ӏуэхум хьэдэщӏэлъхьэм и дауэдапщэри я нэгу щӏэкӏауэ щыта. Нобэ къапщтэмэ, ди псалъэр нэхъыщхьэу Сулиетэ и фэеплъ псалъэ хуэдэу, абы и дунейм дыхэплъэжу, абы и лъэрыхьагъэмрэ абы и зэчииныгъэмрэ Урысейм дей абы ӏуэхуу щызэрихьар, абы и мыхьэнэм хуэгъэзауэ хуабжьу Увжыкъуэ ӏуэху куэди дэзыщӏахэм яхэтащи, ара Увжыкъуэ? Апхуэдэ псалъэ хэзыгъэгъуазэкӏэ ди цӏыхухэм яхуэсӏуэта пэтми, сэ Тхьэм щхьэкӏэ къызэгъэзахуэ, къыжыӏэ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, Мусэлы, адыгэм ипхъу щэджащэ. Щэджащэ жыпӏэмэ, адыгэм цӏыху куэд акъылышхуэ зиӏэ, утыкушхуэ ихьэф Сэтэней гуащэм хуэдэу цӏыху ар къыдогъэкӏри ара. Цӏыхушхуэ адыгэм тфӏэкӏуэда. Адыгэм и закъуэкъым. А бзылъхугъэр къызыхэкӏар къапщтэмэ, и адэр шапсыгът, и анэр Белорусым щыщт. Езыри къыщалъхуар Белорусра. Зауэ нэужьым Белорусымкӏэ и адэр къанэри унагъуэ ищӏауэ къуажэ къуажэ гуэрым и хъызмэтыр къратри, зауэ нэужь Белоруссие псоми къыдгуроӏуэ ар зиӏисыр, псори зэхэкъутауэ, зэхэлъэлъар колхоз миллионер ищӏауэ щыта. А унагъуэм къихъухьа ар. А унагъуэм къихъухьа къыщыдэкӏыжым, иджы а жэнэзым дыздыхэтым узопсалъэкъэ яӏуатэт. Мыбыкӏэ къашэжын щыхъум къуажэр зэхуэсри жи. Гъуэгур Гъуэгум къытеуват, удэдгъэкӏыжынукъым, жаӏэри. Апхуэдизу фӏыуэ къалъагъути, апхуэдизкӏэ дзыхь къыхуащӏти абы и адэм. Апхуэдэу апхуэдэ унагъуэм къыхэхъухьа езыр нэхъ фӏыуэ къацӏыхумэ си гуапэт мы ди дежкӏэ щыпсэу адыгэм. Ар щӏыжысӏэр езыр Адыгей лъэныкъуэмкӏэ къыщалъхуа, Къэбэрдеймкӏэ щыпсэуа щылэжьащи, мо лъэныкъуитӏми яцӏыху, Мыбдейм апхуэдэу яцӏыхукъым. Сулиетэ езыр адыгэ унагъуэ апхуэдэу къихъукӏа, и щхьэгъусэр осетин лъэпкъым щыщ Налчык щыпсэуахуу, и гуащэр адыгэт. Адыгэт, адыгэ бзылъхугъэ, зэрыунагъуэ адыгэбзэ яӏурылъу. Апхуэдэ унагъуэ, осетин унагъуэу зыхыхьари. Арати. Езыми щӏэныгъэшхуэ иӏэ, гъэсэныгъэ лъэщ иӏэ, мо а славян лъэныкъуэмкӏэ фӏыуэ хуэгъуэтри, мы адыгэ хьэлми, адыгэ зэхэтыкӏэми зэхилъхьэри, ари Тхьэшхуэм и ӏэмыру къыщӏэкӏын, шэч хэмылъу. Апхуэдэу щӏэныгъэшхуи зэригъэгъуэта. Зэригъэгъуэтам и мызакъуэу икӏи Москваи щригъэджа ищхьэ еджапӏэ, Налшык щригъэджа, Налшык дей передачэ, нэтын гъэщӏэгъуэнхэр ищӏу щыта, гъэщӏэгъуэныщу. Икӏэм-икӏэжым Москва ӏэпхъуэжа нэужькӏэ Союз журналистов, Урысейм и журналистхэм я союз жыхуэтӏэм а и купсэм щылэжьэн щӏидзэри, ар лӏыщхьэу зыхуэмыза щыӏэу къыщӏэкӏынкъым, политикэ теухуауэ. Политикэми хыхьатэкъым, хэпщхьэтэкъым, ауэ езыр культурологыу щытт, а щэнхабзэм кууэ хищӏыкӏти, щэнхабзэр къигъэсэбэпурэ лъэпкъхэр, лъэпкъхэм, лъэпкъ къэскӏэ фӏы гуэр зыхэмылъ щыӏэкъым. Мыхъумыщӏагъэ гуэри зыхэмылъ щыӏэкъым. Цӏыху щхьэхуэм ещхьыркъабзэт-тӏэ. Иджы абы ищӏэр арат, лъэпкъхэм щэнхабзэ теухуауэ и лъэныкъуэкӏэ фӏыуэ яхэлъыр къищӏэти, абы теухуауэ тхыгъэ яхуитхт. Абы къахэкӏа политикэм кууэ хыхьахэм захуигъазэти, япсэлъылӏэт. Я гухэлъыр жригъэӏэт, игъэгушхуэт, мы лъэпкъым сыту фӏыц къызэрыхэкӏар жаригъэӏэт. Ар сыт хуэдэ лъэпкъми. Мис апхуэдэу къригъажьэри, ар гъэщӏэгъуэн абы и бгъэдыхьэкӏэр. Адыгэхэм апхуэдэу, адыгэми ара, абхъазым ара, куржым ара, дагъыстэн лъэпкъхэм ара, шэшэн, ингуш, урыс, зы лъэпкъ къигъэнакъым. Апхуэдэурэ екӏуэкӏыурэ икӏэм-икӏэжым минрэ 1200 гъэм Дыгъэмыс дей Урысейм и журналистхэм я союзым Вся Россия жорэ илъэс къэскӏэ ирегъэкӏуэкӏ, къэралым и журналисту нэхъ жыджэру итхэр, я союзхэм я лӏыкӏуэхэр зэхуосри, минрэ, псалъэм папщӏэ, цӏыху 1100 нэс мы гъэм Сочи щызэхуэса апхуэдиз зэхуашэсу. Нтӏэ арати, Дыгъэмыс дыщыӏэу 1200 гъэм Сулетэ къыхилъхьа. Кавказский клуб жоуэ къызэдвгъэгъэпэщ. Япэрауэ, ар апхуэдэу къыщӏыхилъхьар ди жагъуэ зэрыхъунщи, Шэшэным хьэргъэшыргъэ къыщыщӏадзауэ щытам, дощӏэж. Сыт хуэдэ зыгуэрым мыхъумыщӏэ ищӏамэ, шэшэн лъэпкъым къыхэкӏа жаӏэурэ къыхалъхьэжурэ гущыкӏ хурагъэщӏу щӏадзат. А зэрыхьзэрий хъуным ипэкӏэ. Абы хуэдэ къабзэу ари дощӏэж, Кавказым къыхэкӏа жаӏэу щӏадзат а зэманым. Зыгуэрым мыгъуагъэ гуэрэ игу къэкӏагъэну къыщӏэкӏынт, абы тешыныхьри, езыми и акъылэгъу къигъуэтри Сулетэм, мы лицо кавказской национальности жыхуиӏэр ар пудыныгъэ щӏэлъу зыгуэру кърагъажьэри, дэри Урысейм дызэрыщыщыр, Урысейр лъэщ хъунум дэри дызэрыщӏэбэныр, ауэ лъэпкъыуи дыкъызэтенэжыну дызэрыхуейр псоми къагурыдгъэӏуэн хуей, абы щхьэкӏэ урыси, мыурыси, хэти напэ зиӏэ, акъыл зиӏэ, цӏыхугъэ зыхэлъхэр, утыку ихьэфхэр зэтшалӏэурэ зыгуэрурэ дызэкъуэувэн хуей, ди лъэпкъыу хъуар, Урысейм и лъэпкъыу хъуар, жери апхуэдэу, апхуэдэу ишэщӏа Сулету плъагъум. Ишэщӏри, Кавказский клубыр къызэдгъэпэща. Къызэдгъэпэщри, япэ щӏыкӏэ Кавказым щыпсэухэр. Къызэдгъэпэщар зэӏущӏэ зытӏу екӏуэкӏа нэужькӏэ, а зы илъэсым къриубыдэу къыхалъхьа. Апхуэдэу Кавказ лъэпкъхэм я закъуэу щымыту, благъэ нетӏэ зэрыжыпӏам хуэдэу, благъагъэр, ныбжьэгъугъэр псори къызэщӏиубыдэу Кунаки жоуэ къызэдывгъэгъэпэщ, жаӏа. Къызэдывгъэгъэпэщ апхуэдэу. Абы къыхрехьэ Урысейм и сыт хуэдэ лъэпкъри. Тӏэ, лъэпкъ куэду зэхэт къэралщ. Иджы лъэпкъ къэскӏэ нетӏэ зэрыжысӏауэ ифӏ иӏэщи, ахэр къэдывгъэлъыхъуэ, фӏыхэри утыку дэвгъэщӏи, абыкӏэрэ псори дызэрывгъэцӏыху. Мызэ-мытӏэу абы сэри сытепсэлъыхьыжа, ауэ ныбжьэгъу узэхуэхъуфкъым, тӏэ, узэрымыцӏыхумэ. И фӏыр, и фӏыра пцӏыхун хуейр. Зыгуэрым зыгуэрэ еуб, зыгуэрым нэгъуэщӏи къохъу, мыр и фӏыр щыпцӏыхукӏэ, дзыхь хуэпщӏа нэужькӏэ ныбжьэгъуи узэхуохъу. Лъэпкъхэм я ӏуэхури ара. Арати, Кунаки а фестивалыр къызэрагъэпэщри, Лазаревск жыхуиӏэм, Сочи хыхьа Лазаревскэм абы абы зыкъомрэ щедгъэкӏуэкӏа, иужькӏэ зы гъэ Къэрэшей-Черкесым деи щекӏуэкӏа. Абы иужькӏэ илъэсищкӏэ Абхъазым щекӏуэкӏа Хаджимбэ Рауль иригъэблагъэхэри, иджы мы гъэр Махачкала щекӏуэкӏар. Мыбы ипэкӏи зэрыжысӏауэ, мы фестивалым и къалэн нэхъыщхьэу щытыр лъэпкъхэр зэгурыгъэӏуэнрат икӏи абы телэжьыхьа. Абы телэжьыхьам и мызакъуэу Сулиетэ апхуэдизкӏэ жьабзэ ӏурылът, акъыл жан иӏэти, утыку ихьу сыт хуэдизрэ къэмыпсэлъами, и интонацие жыхуэтӏэ абыкӏи щыуагъэ ищӏтэкъым, псалъэ хилъхьа зыгуэрэ щыуагъэ хилъхьэну пӏэрэ жоуэ уегупсысыну ӏэмал иӏэтэкъым апхуэдизкӏэ къабзэу икӏи псалъэт. Апхуэдизкӏэ зэгъэзэхуа. Зэгъэзэхуат, и гупсысэр шэщӏат, щыуэнутэкъым, цӏыхум бгъэдыхьэкӏэ хуиӏэт, жиӏэнур ищӏэт, здыщӏидзэнур ищӏэт, здиухыжынур ищӏэт и псалъэмакъым. Апхуэдэурэ, атӏэ фи фӏэщ фщӏы а бзылъхугъэм дэнэ утыку ихьами, сыт хуэдэ лъэпкъым, лъэпкъ куэдым сэбэп яхуэхъуа. Сэбэп яхуэхъуа жыхуэсӏэр я фӏыр, я фӏыр къыдихыжа, я фӏ куэд утыку ищӏыжа. Иджы а псоми адей иригушхуэу жиӏэт, сыадыгэ жиӏэти. Сэ сыадыгэ жиӏэти. Ар жиӏэурэ а Сулиетэ и фӏыгъэкӏэ, и фӏыщӏэкӏэ адыгэр куэдым дыкъацӏыхуа, фӏы и лъэныкъуэкӏэ куэдым дыкъацӏыхуа. Ди адыгэр ямыцӏыхуу аракъым, яцӏыху. Блэкӏа зэманымкӏэ, ауэ ди нобэрей ямыцӏыхур, ди нобэ ди зэхэтыкӏэ ямыцӏыхур, дифӏ ямыцӏыхум щыщ куэд яригъэцӏыхуа. Увжыкъуэ, Сулиетэ и гупсысэкӏэ, Сулиетэ и гупсысэр здынэс, и зэгъэзахуэр, езым и дунейм и къэухьыр. Мис ар иджысту тегъэщӏапӏэ бощӏ. Иджыпсту Кавказ ӏуэхукӏэ къежьэу Урысейм федерацэ жыхуаӏэм и мыхьэнэр укъуэдияуэ, ар утыку псалъэ ищӏауэ, уэ упсэууэ, убзылъхугъэу, уанэу. Илъэс хыщӏхэм ущынэса зэманым илъэс дахэ гуэрхэр къэбгъэщӏауэ Кавказым и анэ жоуэ къыпхужаӏэным абыкӏэ псори къыхуащӏауэ, псори къыхуащӏауэ, езым ищӏэн хуейр ищӏауэ си щхьэкӏэ сэ ара зэрызбжыр. Ауэ мис иджысту лъэпкъхэр зэшэлӏэн, и дэтхэнэ зы тхыгъэ кӏуами, е телевидение телевидение гуэрэм, уи бэгъэтырырами модрей Урысейм и щыӏэ уи тэтэр телевидениеми сытми интервью яритахэм абы гухуэбэныгъэрэ зэгъэзахуэрэ къэлъытэныгъэрэ къэпщытэныгъэрэ мис а сэ уэ гу зылъыптара, сэри сыарэзыуэ. Лъэпкъитӏыр зэгурыгъэӏуэн хуей нэхъкӏэ зэбгулӏ хъунукъым жыхуаӏэ гупсысэр Абы и деж щынахуэщи, мис а лъэныкъуэмкӏэ сыт хуэдэ утыкухэмрэ сыт хуэдэ зэхыхьэхэмрэ Дагъыстаным мыр зыпамыщӏ щыӏэтэкъым. Нтӏэ. Езы мыгъуэм и псэри щитын къыхудэхуа абдей. Нтӏэ. Дагъыстаным лъэпкъ пщӏищым щӏигъур Нтӏэ. зэпшэлӏэн, ахэр зэгурыбгъэӏуэн жыхуэпӏэр. Сэри си гупсысэр епхужьащи, Ара иджысту мы псалъэр къыщӏыхэзгъэхьари. Къыпыщэт Сулиетэ хуэгъэзауэ уи гупсысэм. Ар, Мусэлы, апхуэдизкӏэ акъылышхуэ зыбгъэдэлъ лӏыгъэ жыпӏэну бзылъхугъэм щхьэкӏэ екӏукъым, ауэ адыгэлӏым лӏыгъэу хэлъу щыта къимыкӏуэт хьэл, зы гъэщӏэгъуэныщэ хьэл иӏэт абы. Тегушхуэ ауэ сытми кӏуэтэнратэкъым абы и нэрыгъыу. Ар псори зэпэлъытауэ, зэпэлъытауэ, ищӏэнур ищӏэжу зы хьэлэмэт гуэрэт а бзылъхугъэр. Мыдэ зыгуэрым итхауэ седжа. Ар япэм амазонкэ жыхуаӏэ бзылъхугъэ зауэлӏ, бзылъхугъэ хахуэ, дауэрэ зэрыжытӏэну амазонкэр, иджы амазонкэ иужьрей дыдэ амазонкэ жери зыгуэрым жиӏа. Ари згъэщӏэгъуа. Иужьрей дыдэ амазонкэ жери. Нытӏэ, нытӏэ, Сулиетэ... Нэрыбгей жыдоӏэ. Нтӏэ, Сулиетэ апхуэдизкӏэ лъэпкъыу хъуар езым, езыр псоми къахэкӏауэ зилъытэжт. Ауэ адыгэм къызэрыхэкӏар дэнкӏи щиӏэтт, абы шэч хэлъкъым. Ауэ зы лъэпкъми гурыщхъуэ иригъэщӏтэкъым абы къыхэмыкӏауэ. Апхуэдэ акъыл иӏэт. Итӏанэ, я цӏэ къисӏуэну сыхуейкъым, ауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къахэкӏауэ лъэпкъ зэрыфыщӏынум, псалъэм папщӏэ, Ингушым къыхэкӏауэ осетиным теухуауэ мыхъумыщӏагъэ жызыӏэу утыку къихьу щыта, осетиным щыщу мобы жызыӏэу щыта. Хуэм цӏыкӏуурэ зым дэлажьэурэ фӏы ищӏт, модрейр фӏы ищӏти, зэхишэт ахэр. Хуэм цӏыкӏуурэ ар зыми накӏуэ жримыӏэу, мис мы фызэзгъэкӏужын жимыӏэу, ауэ сытми-щэ езыр-езурэ къэхъуа ӏуэхугъуэ дахэм ещхьу ар къигъэхъун хузэфӏэкӏт Сулетэ. Ар гъэщӏэгъуэныщэ. Лъэпкъым уигу ӏей хуилъ хъунукъым сыт хуэдэ лъэпкъми. Иджы ар хуэм цӏыкӏуурэ зым епсэлъылӏэми, и ӏуэхур иригъэлъагъуми сытми, ауэрэ нэгъуэщӏ лъэпкъым гукъанэ хузиӏэ цӏыхур, зыгуэркӏэ нэмыплъ хуэзыщӏыр, ар хуэм цӏыкӏуурэ къытехьэжти, къыгурыӏуэн щӏидзэт, лъэпкъ ӏей щыӏэкъым, жиӏэти. Ар абы нэса, ар и ныбжьэгъурэ нэгъуэщӏ абы къеныкъуэкъури хуэм цӏыкӏуурэ абы къыхишэти, хуэм цӏыкӏуурэ ахэр зэгъусэу плъагъут, зэман дэкӏти. Гъэщӏэгъуэныщэщ. Ар мы къэралым иджыпсту апхуэдэ институт къызэбгъэпэщмэ, мылъкушхуэ хэплъхьэу, къэралыр нэхъ быдэ ищӏыну фӏэкӏа зэран хъуну ӏуэхугъуэкъым-тӏэ ар. Иджы ар и лъабжьэр абы игъэтӏылъауэ сэ солъытэ, а зэгурыӏуэныгъэм, Урысейм и лъэпкъхэр зэгурыӏуэным теухуауэ, абы къинэмыщӏауэ, абы гъэщӏэгъуэнт жиӏэр. Езыр-тӏэ жьакӏуэт, апхуэдизкӏэ жьакӏуэти, утыкум иту къэпсалъэр модэ Лазаревскэ дей. Псалъэм папщӏэ, адыгэм дей къыщыщӏэдзэн. Шапсыгъхэм мысыр къыщыщӏидзэн ипэкӏэ, Олимпиадэр щыӏэн ипэкӏэ, Шапсыгъым щыщ гуэрхэм сыт дэ къежьауэ щытакъэ-тӏэ псалъэмакъыр? Ди къупщхьэхэм тедгъэджэгуэну ара адрей модрей, жери зым жиӏа. Нэгъуэщӏым къэзакъ гуэрым ди щӏыналъэм фыкъэкӏуащи фыкъыдогъэблагъэ, жиӏа, псалъэм папщӏэ. Узэфӏэнэнумэ, апхуэдэхэри пхурикъуну. Иджы апхуэдэрэ къекӏуэкӏ-некӏуэкӏыурэ икӏэм-икӏэжым утыку къихьэри, си дэлъхухэ, жиӏа, си шыпхъухэ, дэ ихъуреягъкӏэ мыхъумыщӏагъэу къекӏуэкӏыр долъагъу. Дэ адыгэм и щхьэм кърикӏуар долъагъу, къэзакъым и щхьэм кърикӏуар долъагъу. Модрей лъэпкъым. Зы лъэпкъ къэвгъуэт, жиӏа, зыгуэрэ и щхьэ къримыкӏуауэ. Апхуэдэу щыщыткӏэ, дэ дызэкъуэувэжрэ мы хэкур зэрыдгъэубыдмэ, итӏанэ дэ лъэпкъыу хъуами пщӏэ диӏэну, къаруи диӏэну, мыхъумыщӏагъэ гуэрэ зыгуэрэм сэ сыкъулыкъущӏэ жэуэ мыхъумыщӏагъэ ищӏэну хуежьэмэ, лъэпкъхэм къащыукӏытэну, къащымыукӏытэмэ къащышынэну. Ауэ дызэкъуэудамэ, яхузэфӏэкӏыр мыхъумыщӏагъэ зигу илъ. Чиновник жытӏэн, апхуэдэм мыхъумыщӏагъэу хузэфӏэкӏыр япэщӏыкӏэ дэ къыдищӏэну, дызэкъуаудынущи, итӏанэ мес къекӏуэкӏыр долъагъу. Нэгъуэщӏ къэралхэм дэ къызэрыдэныкъуэкъур долъагъу. Ахэр итӏанэ тынш цӏыкӏуу дыӏэралъхьэну, зыгуэрым дыжьэдалъхьэну. Дэ ирикъун тшэчар ди лъэпкъхэми ди хэкур дывгъэбыдэж, апхуэдэ политикэ. Ар политикэшхуэ, ар гъэщӏэгъуэныщэ, ар сэ си фӏэщ мэхъу. Езыр-езырурэ и гупсысэкӏэ ар зэрыхуэкӏуар. Абы къинэмыщӏауэ, адыгэр-щэ? Адыгэр сыт щыгъуи мамырыгъэм хущӏэкъу цӏыхущ, зауэлӏ щхьэкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, дауэрэ зэрыжаӏэр, зауэ зи нэгу щӏэкӏам хуэдэу мамырыгъэ зыхъумэ щыӏэкъым, жаӏэ. Аращи, ар и лъым хэту къыщӏэкӏынт. А мамырыгъэр, итӏанэ зэгурыӏуэныгъэр, итӏанэ мызэ-мытӏэу абы дытепсэлъыхьа. Адыгэр дэнэ къэрал щыпсэуми хуэпэжщ, къэрал здэпсэум. Хуэпэжщ, игури и псэри етауэ. Иджы ар сыт щыгъуи къыхигъэщт, къыхэдгъэщт ди псалъэмакъхэм. Дэ дзыхь зыхуэдмыщӏыжу лъэпкъхэр, дауэрэ утыкушхуэми дызэрихьэнур и зэрыкъэралу дауэ дзыхь къызэрытхуащӏынур? Арати, абы гъэщӏэгъуэныщэ, сэ си акъыл зыднэмыс куэд, куэдым хуэмурэ сыхуигъэкӏуа сэ а бзылъхугъэм. Итӏанэ Увжыкъуэ мо япэрей зэпсэлъэныгъэм дей къыхэдгъэща Мэхъэчкъалэ зэхэвгъэкӏа ӏуэхур сытыр? Жыг фэеплъхэр журналист хэкӏуэдахэм папщӏэ зэрыхэпсахэр сытхэри, мис иджы иужьрей зэӏущӏэгъуу, иужьрей зэхуэзэгъуу Сулиетэрэ уэрэ фызэрызэбгъэдэкӏыжар, мис абыкӏэ тӏэкӏу къэгупсысэжыт. Нтӏэ, Мусэли, мыбы гъэщӏэгъуэну хэлъыр ара иджысту сигу къэбгъэкӏыжа. Иджы а аллее жари жыг хаса, хэтса, сэ тӏэ дызэгъусэу псоми хэтсакъэ-тӏэ, иджы ар щыхэтсэм щыгъуэ. къэпсэлъат абдейми. Журналист хэкӏуэдахэм. Журналист хэкӏуэдахэм я фэеплъу, езы Дагъыстаным щыщу пщыкӏубгъу, мыдкӏэ Урысейм щыщу нэгъуэщӏхэри хагъэхьэри, 93 си гугъэжщ, апхуэдиз жыгыу хасати, къыщыпсалъэм жиӏа, Тхьэшхуэм солъэӏу, жиӏа, журналистхэм я фэеплъу дяпэкӏэ мыбы хэдмысэжыну ӏэуэ. Апхуэдэ ӏуэхугъуэ дыхэмыхуэну Тхьэм солъэӏу, жиӏа. Игъуэ нэмысу цӏыхур мыкӏуэдыну, апхуэдэу ямыукӏын щхьэкӏэ, хэмыкӏуэдэн щхьэкӏэ хъуахъуэу Тхьэ елъэӏуу жиӏа. Зэрыхъуар нэгъуэщӏ, ар мы мазэ дызэрытым еянэм сыхьэтыр пщыкӏутӏым екӏуэкӏа ӏуэхугъуэщ жэсӏэр. Махуэ бжыгъэкӏэ тӏэу узэӏэбэкӏыжмэ. Арати, езыр мы мазэм тӏэ и пщыкӏутӏым сыхьэтыр им нэблагъэу и псэр ита. Пщэдджыжьым. Пщэдджыжьым. Адэ, дэ дыкъежьэжа, дэ, дэ ебгъуанэм дыкъежьэжа, епщӏанэра дыкъыщыкӏуэжын хуейр, ауэ мыдкӏэ ӏуэху гуэрхэр къыкъуэкӏ сытри сыкъежьэжар епщӏанэм цӏыхухэр зэбгрыкӏыжа, зэбгрыкӏыжакъым. Езыхэр Дербент къалэм кӏуэри мэрым хуэза сыта, къэкӏуэжхэри тӏэкӏу зигъэпсэхури, епщыкӏузанэм. Епщыкӏутӏанэм къежьэжын и гугъуу, къежьэжын и гугъуу загъэхьэзырауэ пщэдджыжьым сыхьэтыр им и псэр ита. Ар апхуэдэу хъури, гъэщӏэгъуэныр ара? А махуэм и ӏуэхухэр кӏэлъызэрахьэри, мэжджытым яша ӏуэхутхьэбзэ ящӏапхъэр ящӏэ сытри, абдей дыдэм унафэ къыщахьа, абы и цӏэр тету адрейхэм зэрыхасам хуэдэу, а аллеем деж жыг щыхасэну. Махуиплӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, махуиплӏ иримыкъукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэм езыр япэу хэхуа. Иужькӏэ а махуэ дыдэм а ӏуэхухэр, тӏэ, мы мазэм и пщыкӏутӏым а ӏуэхухэр кӏэлъызэрахьэнур абдейм щыкӏэлъызэрахьэ мэжджытым сытми, кърашэжьэжхэри шэджагъуэнэужьым хъыбар къыщыдагъащӏэм щыгъуэ мыбы дикӏри Шэрджэс Мухьэмэд, Адэмокъуэ Албэрд, Пхъэш Ашэмэз, Ашыбокъуэ Мухьэмэд сэ жэуэ машинитӏкӏэ дыкӏуа. Дахуэзэри мы гъуэгу зэхэкӏыпӏэм дей дахуэзэри адэкӏэ дыкӏуэцӏрыкӏа, я къуажэ езыр и адэр зыдэсар, и сабиигъуэр здихьа къуажэм Афипсип жыхуиӏэм абы тшэжри, абы тӏэ и адэм и унэжьыр дэтт, и дэлъхур щопсэу. Арати, ахэри щыгъуазэт ӏуэхур зэрыхъуами, къытпежьа, лӏот ящӏэнур, лӏот тщӏэнур, апхуэдэу дэтшэжри, шэджагъуэм ирихьэлӏэу я къуажэкхъэм и адэр зыщӏэлъым, езым и гъунэгъухэр зыщӏэлъ кхъэм абы Сулетэ тхьэмыщкӏэр щыдгъэтӏылъыжа. Ара абы и къекӏуэкӏыкӏа хъуар ди жагъуэ мэхъу, ауэ Тхьэм здэкӏуам и псэр щигъэтынш. Уей, абы, абы къригъэкӏуэкӏыу щыта ӏуэхугъуэхэм щыщ зы ӏыхьэ гуэрэ лъэпкъым къытлъысмэ, зыкъэдужьыжыну сэ си фӏэщ мэхъу. Абы къинэмыщӏауэ, абы хуэдэ цӏыху, апхуэдэпхъу лъэпкъым Тхьэм дяпэкӏи куэду кърит. Зэрыжыпӏам хуэдэ къабзэщи, Тхьэшхуэм жиӏэ, а здэкӏуэжа дуней мыгъуэм Тхьэм щигъэтынш. Амин, Тхьэм жиӏэ. Аращи, абдей ди псалъэр къыдогъэувыӏэри, иджыри зэ фигу къыдогъэкӏыж, ди нобэрей псалъэр зытеухуар адыгэ бзылъхугъэ, тхыдэдж, лъахэдж, Урысейм и журналистхэм лъэпкъхэм яхуэгъэзауэ купсэ къызэзыгъэпэщари, абы щылэжьари, унафэ зыщӏу щытар, и зешэу щытари Кусова Чухо Сулиетэти, абыкӏэ хъыбархэр къытхуэзыӏуэтар, къыдэпсэлъар, гупсысэ дыхэзыдзар Черкес хэку адыгэ газетым и редактор нэхъыщхьэ Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэщ. Аращи, фӏыкӏэ фыкъэунэ, фи ӏуэху дахэ ухъу, Тхьэшхуэм фыкъихъумэхэ.